Wnes enwebu Gwawr am ei ymroddiad o'r cychwyn cyntaf. Y funud gwnaeth ddechrau ar astudiaethau. Roedd brwdfrydedd gyda'i bob amser yn cynllunio'n dda ar gyfer y plant. A os oedd hi'n dod ar draws rhywbeth oedd hi'n gweld yn anodd, roedd hi bob amser yn barod i holi am gyngor a gweithredu ar y cyngor na. Fi wedi mwynhau y ffaith bod fi'n gallu ennill cymhwyster trwy gweithio a dysgu trwy'r gwaith a gweithio rownd bod teulu fi'n hunan, cynllunio gweithgareddau i'r plant a bod yn rili creadigol gyda pethau fel la hefyd. Wedi bod yn rili sport. Yn ystod yr holl beth gyda'i gwaith wedi gwneud popeth cant y cant. Mae wedi rhoi ei hunan mewn iddo fe i gyd. Wneud y gwaith yn ffantastig o'r dechrau. Yr hyn rwy'n meddwl mae Gwawr yn mwynhau am y swydd yw bod hi'n gallu dod lawr i lefel y plant a bod hi'n gallu cwrdd anghenion bob plentyn. Bendant mae'n hoffi gweithio gyda plant ag anghenion a mae'n hoffi arsylwi a gweld sut allai annog y plant yna i ddatblygu. Fi'n teimlo fy mod i wedi gwella gyda dod i nabod y plant a creu perthnasau a addasu fy ymarfer gyda'r plant. A mae'r heriau yna yn gwella dy ymarfer achos ti'n gallu dysgu, mynd i fyfyrio a mynd nôl ati i gwella. Wel Gwawr, fi wedi enwebu ti fel dysgwr y flwyddyn, felly fi'n dymuno pob llwyddiant i ti yn y gystadleuaeth yma a pob abysrwydd i ti yn dy waith yn y dyfodol. Pob lwc i ti Gwawr, ti'n heiddi popeth a lot mwy.